Ne hala nephan nangchini bo. Ho nangchini. Opuson nangchinine dalang mati ko. Dolamara Rongphar, neli ta Rongphar, Rongphar he. Oi ti mane ne ke bang Phangcho he. Oh. Ne ke nangphan nangchini, nang nangchinine bo. Oh, chini. Mane nombor mi dihang mati nangli. Lalo. Nangli kali ko, nephan nang ke phu nanghang nangpo nang ke nangtum Kleng Rongphar ro di. Kleng Rongphar ro mane ne bang he koso ro mane neli bang chini de he. Pini kam ho, kote. Akam ke la politiko ne nangphan nangchinilo lasi hala media theklok si koso. Oh. Ma pulo. Lapu ya lati korte ho, alam nangthan pu de. Arjuno. Mane netum atum itum media le kachebong kali de. Hem isi alam, nepei nepo atum pen alam. Oi. Mane hala kesoman atum nangtum hala news along lang theklong thai po. Theklong. Kepachobai alam anta ahok si bonai laplo, ha ningjirpi atum, hala nelipo atum nanglang sele jo. Mane aphrang kechebong he aphan le chebong tema. Mane atum itum media le chebong dali netum chiklo jonni jonthom ne dolo so chebong. Anke netum kachimi thulo laso chebong pen netum ning kangsam me thulo. Oh. Nepo atum aphanta pusi ne ta kedamtang anta pu lang ponbomlo. Kadokave an pini anta pi ponbomlo. Netum le an pi seta nelipo atum abang ke hedi. Nangchopipe, nangpamen upilap, nangpamen upilap. Ako nelitum le hemprek le, nelipo atum batai batai lo, neliphan hemprek noi pu korte neli novet, neli he. Oh, oh. Episoso neli novet ningjirpi abang he neli do. Anta nepo abang neli, ha, ningjirpi atum aphan chelang, la, kachinghon ajoine neliphan abang kaita hemprek nangkeplung ilok, nangkeplung ilok. Mane nelipo aphan pulo he. Nang kai mane aphan hemprek pu nangpuver ko aphrang itum ko-an ne keduk kangdet aphi nang chini dam melo. Non aphrang duktanglo, duktanglo. Non ke ne thedinglo, piso sumi anlo. Non ke itum an ne om le cholong ta keplanglo pule chakha nangpu. Kaita hemprek alam nangbiver ko pu nelipo aphan pulo. Ke lapulo he alam nang ke he. Oh. Ke nelipei aphan ta lapu ya lo chebong. Ke mane theng po thenglo neli thenglo. Mane hem si dana mo. Tale mati memen ke pressure mane opchol mati neli ta he. Oi, oi, oi. I mane ta nening thihang ma thenglo, ke pusi thenglo, pu theng thengdetlo he. Amat ke neli ta chinsolo aphi ke ta kadokave lang ponbomlo he, pusi kedovai kadokave pen pi ponbomlo he. Mane keduk ajoine ne khidat kave ajoine ta pamide ke thek khidetlo. Amat la ne non ne kachebong non het pen pe chebong amat kachebong non het pen pe alam pulo he. Ke non ma itum ne hem si ning kangsam dui apor, netum kachimi apor lo, amat hala nini ra ni bang hok he alam. Photo abang netum aphan arjuje pin pen. Ni alangli video upload ke othai chonghu netum ta bang ave ne ta inglong kam damjui. Anke lahai apot alangli pune othai chonghu lo amat inut amonit chini ho, bo pu pune ta pu pune amonit aphan doplot lo. Oh, oh. I, anke ko-an ne nangpatherak pu ya lo he neli ta he. Netum aphan arjuje pin le kosonsi nangtum lason kam klem hai ma. Ako klemji pute nangtum vang-o dak netum ahem vang-o nangtum vang ra netum aphan nang arjuno anut anut pen. Anle nangtum jat alam le post sita post noi pu alam he korte ne ta he. Kalang lo, kalang lo. Alang ke meme ke ning thihak lo ne ta la ko media aphan ke nang lapu nang arjuje pin pen kosonsi nang lason kam klem hai lo. Di, ma lima. Kalang. Mane hem si ke hem si mihi chebong bom si mi bom pu lahai ke. Dhorok de ne, mane arloso aphan ne baisa klemdet, mane ne cholang remdet pu labang direct nang arjuje pin alangli. Nanglo piplum ta neli thang alam ning oi ave. Non ne hem si ma du hem chebong mati nangli di korte. Kalang lo, kalang lo. Lasi lahai pu en upload pi nangne pu ya le ta memen high pressure ke khai ma du ta do mati di memen si deng ke. Laso alam lo he. Anke alam edang ave ne hem si chebong alam. Lapu ya lo ti korte. Oh, na, lasi ne ke kocho hoi ma sor leng lo ho, mitang sen pi pu ya le he lasi ne ke ningreng no si phone nangkor ke hala media atum hala nangni aphan karju ta bang angton than lap lo ke hala video ta do ke. Oi ti. Nangphan si ketheng kechok tang ho, Christmas arui dokdok ta ketheng tang ho. Hala hedi na, korte. Korte. Hala neli mu, latum ta nanglang selet pik hosa no manta Arnam Jisu Khristo neli Khristan do mati di. Oh. Neli epei epok aphan le pusi neli ta phak an pen ne kipu mati ko di. Ok netum chopo ari pi, hai ta theklong mati di nangli ta ari longlo. Angton lo hala ok ta. Oh, ari pi lo si hoi. Non manta Jisu Khristo do korte, lahai lahai mo si ne, la neli po neli pai, neli ta ne bihek pen apathi ne padeng nephan school por phin da chini mati korte di. Pusi neli po neli pai aphan neli ta ani bihai po, alangtum nanglang selet, ong joni lo ti korte mo pen neli langphan ingthan boti. Dak abang ke neli mu atum aphan si kebihi pu ya neli po abang ke matha. Neliphan abang nangplung phiji pu ya neli po matha he. Oh. Amat neli ta ne chethak dolo he. Nang lapu nephan nangplung ithek la pulote nang nephan bihek pensi nang nephan nangpathilo neli ko pusi neli po nangthan la. Ne nangliphan nangpathelo pote jo heta nang bari longle phelang ne piso sumi ten eno ten ne osomar do-i pu nang ta chinilo. Non aphi nangliphan ta mo nang longle ali nang bari ali pu nang pu ale a ke aron kalilo pusi ne nelipo aphan ne thak he. Ahok lo mati korte lahai ke di. Kalang lo, kalang lo. Anke non aphan nephan o, isi nephan nang bonai pi mati korte. Ne ta chitherak sop long ke all kisi ma chethang pi tu bala mati. Non ke ekdom chethang klung lo ko yo, mane laso lasi ne ke chohoi ma la ho, ko ya le he lasi. Ne, lasi ne ke thangta nangpu ke nangpudun thai ave he, the. Oh, ave, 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 ahok alam lo lake. Thangta nangpudun thai ave. Chechok, lalo. Chechok chetheng nangchinidunde nangthek longle. Lalo ti. Kedo ke pu Dolamara si kedo, nangtum kedo ke Hasarihoti si kedo. Kalang lo, kalang lo. Chechok lo ne, chetheng the lo ne, ba te pi lo, okra pi tong pi ne, angsi tong pi ne. Tum ke nangchinidunde lo setame pi ne, media along keklang alam pusi ne, ningreng no si nangphan phone nangkor he. Kalang lo, kalang lo, ahok lo, ahok lo, ahok lo, ahok lo. Ahok ma, ahok ke ma pu alam. Kalang, kalang. La media along ahok lo kepip abang ke la neli mutum si lason nang hol he, neli jel si tum he. Mane nang lang silet, oh. Nang hem asor ta, nang chor ta, aning oi thu la. Oh. Komatlo ti, kachiru lok lo, ne ta komatlo hanpi velam nang ke. Anke, aphrang keduk po thak anso si keduk po anke. Ni alangtum, cholo hala sose, hala ko atum ta, halaso amonit atum ta ko, alangtum si nangvek pote vang mo didi ablu le aphrang ne hem vang mo ti ko. Lalo hala. Ne hem vang details alam atum nang arjunon, kopi koson ma, laso a video upload nangji ma, upload nangji ma, upload me ma, upload no ma, alangtum nang monji nangji mo ti alam et ta hedi. Alam ke, putha alam ke kalang kalang lo he. Hala abang ke, pine media atum ke a video jongsi ke puthai lo pute, kopi koposon ne chinidetlo, nangphan ta bang nang chinidet pusi bang ke pidetlo he. La pidetlo hala nang bang phone nang phone kor thu. Phone kor thu bang ke hala bang ke ne ta lasi nangphan ta isi ke lake nang achuningrilo ko. De. Nangtum ke nang setame, chok ne chokche ne theng ne thengthe ne ta nong ke pudokoklo seta isi abang ke mo ta ne nangphan achuningri abang ke. Lalo ti korte. Mane, nangning thi, nangning sedeng pusitame, ajat setame media atum aphan ke lapu ke pi. De. Oh, laso nang kalang, ahok lo. Chepik setame nang non chingki jom non je sar ba nang ajat le hangji ta hang tame he korte pu ta hang non. Lalo. Media atum aphan ke, lake hai ke mane lam ke lang lang le ke mo aphi jong hele nangning jangji pusita hedi. Lalo ti. Nang ke nelo lake puri kar lake. Kalang lo. Bang ke areng dotang, bang ke aron kethektang, bang ke police punon, ajat punon, ajat ason tame bang ke ajakong dotang kelongtang pina. Kalang, kalang, ahok, ahok. Nang setame pini keduk keboi kesung pusitame ba non setame nang ako nang un mati ko media atum along ke. Kalang, kalang. Media atum nang, oh, nephan nangpipidetlo, lasi media atum pen ahin pen ta chuningrilo, ne la lam klar chipiji, ne ke lapu keklem longle pu ta bang nang ram theklo. Kalang. Laso video bang nang, bang ke loplotlo, bang ke pinangji pulo bang kangkaplo pidetlo. Matong nang pini ta pidetlo setame, bang pidetlo. Setame ako halatum pen ako labangso me kepame puji ta bang nang klemdun un. Klem un, klem un, klem ke. Klem un, klem lasi. Jata klem un. Lasi mo phi mong no ta media atum aphan ke la velo jong he la nangning jangje setame. Ingchekri bang hala. Karbi Anglong kethe keding punon, Assam punon, ba ajat country kaprek kaprek ta media atum aphan ke bang ke chere dokok ke lalo. Lalo ti, kalang. Latum ke bahari a-case pathe tan ta un. Bahari a-case pen nangpajokdet ta un. Lapen nangning alam, kesung alam, non nangphan lam nangkarboklo mati ko di. Kalang lo. Phan hem isi selam charboklo, so alam tame ako nang bang ke nangpamep pi un. Nangpamep pi un. Lasi nang ako kachiningri thu nangpo nang ako isi bang ke hala tokbi pu bodi. Tokbi pu ne pini ti korte dam ne chini ta. Oh, amni ke he. Lasi a-contact do pute nang diya chohangdet no. Oh, ne ning jangje, ning de masi di nang hala pu anang deng nangpudetlo. Pen nangtum media atum an aphan ta labangso, lapu kalite nang laso voice tame nangpidet tame pura ako nang hukum pidet no. Oh. Chokchedetlo. Mane, ok, korte. Hello. Arjulonglo. Oh, to, to. Ne hedi kadokave a-media atum aphan ne pupede korte. Seta mane bang laso, hedi. Ha, arju tha de. Oh, to, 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 to. Ne nang aping khado bang ke ne lam, to nang lam ta suri pachan nang. Oh, lalo ti korte. Lasi la media ke nang kepu inutvet tahai. Latum ke ati mai sivet lo. Nang badu a media aphan le pu tame dhorok nang inut aphan le pu chote latum abang ke bang ke isivet areng lo. Ne nang achuni dun abang ke. Lasi lapulo le pute. Nangphan abang latum pachethe bom pathe bom pa kaprek a-case abang nang long dokok lo. Kalang lo, kalang ke. Lasi labang ke nang non abang ke nang achepamepji aphan ke non prapjin pen ke-unji abang ke ne nang achuningri abang lasi phone nang e-call binong abang ke ko. Oh, ila lo ti korte. Ne nang achuningri abang ke nang long ta la-an sose ning kangsam pado nang, nang Lalo. Em nang ri tame, la-an sose ahirjume pado nang. Kalang lo ti ahok lo korte. Lahai alam aputhak setame nang ilongle pulo, thenglongle pulo, pulongle pulo, poto ne ta nang kardun lo. Oh, abi tame media atum aphan ke la pu tame abang ke pinangpo, pinangpo abang ke. Inghu juno alam le areng si ta pinangji ta pinangkokpo. Amek arvak vak ta pinangkokpo. Chok kachethek le chimjar klai ta abang pinangkokpo. Em le me chikai chok seta abang ke pinangkokpo. Jata pinangkokpo lake itum pudun mo avelo. The nang ke itum abang ke klangdetlo pute kachiningri dun. Em labangso alam abang ke puthot akimi ne vanpi tha pu abang ke bang aku laso angdeng ma nangklempipo. Lalo. Lasi mo tame nangning yangji pu tame ne nangchiningri abang ke ingchekri puri lapen lam kali ke pini pen ke nang nangning yangji setame putanglo putanglo apotsi. Ne nang puri de. Oh, ta ko. Ne ke la-an ave nang nangchiningri dun ke. Lalo ti ahok lo nang nangthan parilo melo he. Mane neli ta bihek lang kom bujok thangta memen matha thekthe mati ne ta he. Oi, oi, oi. Mane noya si piso en lang, mane ne osomar si banghini thom jong ne arta ave piso en aphrang ma he. Kalang lo, kalang. Mane memen ke lason matha, lason inghi te chokpo, lason inghi te chokche pu ason matha thekthe mati neli ta he. Oi, oi, oi. Mama ne ning var oi ma ason kali, kali alam ta kalang pangchokdet ta ningjidetlo, puno alam ta pume ason matha ma ningjidetlo he neli ta he. Oi, oi, oi. Lalo. Lapen hala pai ipu atum aphan setame pini pen nang ta un-an ke chelangpon non jongsi nang an chelang pen tame jongsi akaprek nangdinbom lang te lake bang lo. Bang lo. Hala nang asor hala nang piso hai aphan ta nang chethan non aning paduk ri non. Oh, lalo ti. Oh, setame non la kevangji lang an abang ke nang ta lapu pen. Oh, la kedam, non abang kedamtang, damtang la non kevang lang ke he. Ne ta lason abang ke bonai klemklelo, klem ta, pu ya lo he, mane non klemtanglo, klemtanglo pu ya lo. Ako la media person atum lapen YouTuber atum aphan abang ke la, pini lang abang ke he ke puri non. Oh, lalo ti. Atum ke abang ke police ajakong ta dolo ko. Dolo. Army ajakong ta dolo ko. Bang India along ke abang ke India chot kalilo, bang ke pirthe adang media atum ke abang ke ili ke net ta hingno lo. Hingno lo. Lale chokthu thepik abang ke belek alam le. Lang lo bang ke net. Thepik abang ke lake bang alangtum hijan ma itum pudun nangne alangtum hijan pen masi abang ke la. Oh, pasuntuk po, kam pen ma. Pasuntuk po. Lang lo, ahok lo. Lason itum a-video pine viral do tang honang pipi do non ta bang si kipi atum si pitha pulo bang pidet lo. Kalang lo, ahok lo. Pidet lo setame isi abang ke kor idut abang ke lalo. Lalo ti. Nangphan chuni abang hala nang media aphan pine asap o nang bang chat apotsi ko lapu te ko pulo ma lo ho. Ko ya si nang matha dunlo hini abang ke. Kalang lo, ahok lo, ahok lo, ahok lo. Si. Ako mo dia chohang thu dia ne. Oh.